Hola, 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 buenos días, buenas tardes, buenas noches, una semana más. ¿Qué hacemos por aquí estos locos en estas fechas? Vamos a hablar de... Guy Fawkes, Bonfire Night, and what it means now to the UK. La gente, muchas de las personas que están viendo este vídeo no tienen ni idea de qué es esta tradición. They don't know. Bueno, básicamente solamente es en UK. París lo va a explicar. Pero primero de todo, ¿quiénes somos? Yo soy Susana. Soy Paddy. Somos de Elite and Friends y cada 2 semanitas, más o menos, os traemos contenido para que a tu inglés le salgan alas, aprendas y además temas culturales. Hoy toca cultura. Así que vamos a hablar de Guy Fawkes, Bonfire Night y de Anonymous, y alguna cosita más. Así que, dentro vídeo. ¿Y qué es Guy Fawkes? ¿Quién era Guy Fawkes? ¿Y qué tiene que ver con el mundo actual? Pues mucho más de lo que te descubrir. Pero antes de nada, una cosita, os voy a hablar de Anonymous. ¿Y qué tiene que ver Anonymous? What does it have to do with Guy Fawkes and with all the things? Para ello tenéis que iros a ver una película del 2006, que se estrenó en abril del 2006, que tiene a una Natalie Portman genial, y se llama V de Vendetta. What's the name in English? V for Vendetta. V for Vendetta. Vale, pues es una película que ocurre en una distopía, el mundo se ha vuelto loco, uy, ¿os suena? Y estamos pues en una gran distopía y hay un gran descontento social, ¿te suena? Y bueno, pues aquí hay los revolucionarios. ¿En qué se inspiran? What are they inspired by? Se inspiran en un señor que se llama Guy Fawkes, que precisamente es el hombre que os traemos hoy, con el que se celebra el 5 de noviembre, el Bonfire Night. What is a bonfire? Bonfire es una hoguera. Entonces, fuego... fire, bonfires, explosions, and Guy Fawkes, y una máscara, a mask. Una máscara que sale en la peli todo el tiempo. Si la veis aquí, pero si yo conozco esta máscara, es la máscara de Anonymous, pues se inspiraron en la película. What happens nowadays? What are these anonymous people doing in London on the 5th of November normally? So normally, the 5th of November is used by the British public to display their not liking or just protesting against the current government or maybe world affairs in general. I think there has been a recent trend of people using the anonymous mask to protest against the government. Y otra cosita, o sea, por favor, si tenéis la oportunidad, mirad la peli. Y os aconsejo que escuchéis el revolutionary speech del final. No tiene desperdicio, es brutal. A mí eso me gusta mucho. Celebrate? So we don't actually celebrate Bonfire Night in Ireland or in the north as well. It's just England, Scotland and Wales. So his answer was like, no, it's just the British. Son los británicos, nosotros no. Not really in Northern Ireland. You've got St. Patrick. Yeah, St. Patrick's Day. Yeah. Hay un vídeo de St. Patrick, si lo queréis ver, os lo dejamos aquí arriba también, para que lo veáis. Genial. So, let's go back in history. Yeah? Yeah. I'll need to take you back. Vamos a hablar de qué ocurrió. Quite a while. Until 1606. Wow. Yeah, the 17th century. We go all the way back to Guy Fawkes, who was a Roman Catholic in England, who actually fought in Spain. Oh yeah? Yeah, for the Spanish. He's always the Spanish. Yeah, so just a brief overview of the story for some that don't know it. A group of Roman Catholics were unhappy with the king at the time. They thought that Roman Catholics were not being treated fairly. So they devised up a plan to overthrow the monarch. No, they didn't write a letter or anything. No. No. Let's be more drastic. No. Quemémoslo todo. They planned to blow up the whole parliament with gunpowder.
To blow up the parliament. Yes. With the king inside. With Don't the forget king to say inside. that. Yeah. They wanted So, to kill the king. A very important building with lots of very important people. And interestingly, Guy Fawkes was actually caught 2 nights before it in the gunpowder cellar. And the guards let him off, and then on the night before, whenever the actual plan was happening, he went back and tried to do it again, and then the guards found him, and then obviously it was treason, a huge act and crime against the king. So Guy Fawkes was tortured and then publicly executed. So it's quite a big occasion. So when you commemorate, lo que conmemoráis es que no se consiguió matar al rey. That he didn't actually manage to kill the king. Yeah, that's what we celebrate. Vale. So, pues si vueltos a lo mismo, nos ponemos al presente y alguno tiene curiosidad por esta película, al principio de la película hay la secuencia. There's a sequence, yeah? It's very interesting. It's the history sequence of Guy Fawkes. Yeah. The word conspiracy, whenever they planned their attack, they conspired against the king, so they talked about what they were going to do, they had a plan and action to do it. So a conspiracy is like your plan of what you're going to do. Otra palabra, another word. Effigy. An effigy would normally go on top of the bonfire. It's traditionally Guy Fawkes, so an effigy would be a mould or a sculpture of someone that obviously isn't real, but looks like them, and you burn them on the. O sea que no es una hoguera en sí, es la hoguera con el tío encima, lo quemáis ahí. Bien. Okay, so some interesting vocabulary, un vocabulario interesante para hablar de. Y os traemos lo último. ¿Sabéis cómo se dicen correctamente los años en inglés? Paddy nos lo explica. From the years 1600s, the 1700s, the 1800s and the 1900s, we split them into 2 numbers, 1706, 1806 and 1906. The difference comes whenever we come into the second millennium, when we have 2001, we don't say 2001, we need to say 2001 all the way up to 2010, and then we can say 2011 or 2012 or 2022. Or we can say 2012 or 2013, so we can use either one. They're both perfectly acceptable. Muy bien, pues es todo por esta semana. ¿Sí? Acordaros de que tenemos nuestro perfil de Insta, lo podéis ver, podéis seguir que cada día subimos cositas, tips, ¿vale? Pero lo más importante, dadle a la campanita, suscribiros y no perderéis, ¿ya? So they won't miss anything. Y suscribiros a la comunidad, porque los que están suscritos a nuestra comunidad en la página web, lee los comentarios de este vídeo y de todos, y tenéis un link para ir a la página web donde os podéis bajar cositas y os podéis unir a nuestra comunidad, y a partir de ahí os llega calentito en el mail, os llega el contenido que acompaña a este y a todos los demás vídeos. Así que disfrutad mucho y just enjoy, and we'll see you in 2 weeks. In 2 weeks, yeah. Right. Bye for now. Bye bye.